Nyob zoo na, hnub no kuv tham ib co lus luag pej noog, tab sis qhov kws kuv thaij tom tej no no mas kuv lam muab tso kom zoo nkauj xwb, zoo tham lus xwb. Ces tej zaum yuav ntshua zog, hnov ib co me nyuam yaus qw qw sab tod tuaj hab, tab sis mas nyob hauv tsev kub kub na ces kuv tawm hli cua rau tom no tham hais kom peb noog xwb. Kuv tham qhov nuav no ces mej cov kws ntseeg Vajtswv lawm, tej zaum yuav tsis txawm mej lub sab nyiam, tab sis mej txhob kub hab txhob txawm muab tua. Mej noog kom taag, mej yuav npau tawg los mam npau tom qab, yuav kub los mam kub rua tom qab, tsis lig rua mej. Ces kuv yuav tham txug ntawm kws has tas lub nplaj teb nuav na, leej twg yog tug tsim lub nplaj teb nuav? Puas yog Vajtswv tug tsim lub nplaj teb nuav? Ces kuv lug tham txug qhov nuav. Mas kuv xav ntau kuv tham txug qhov nuav ces tsis txawm le kws nyob rua huv mej phoo npaiv npaum lawm ces ntshe yuav feem coob yuav tsis has tas yuav xav tas kuv lam has xwb no yom. Tab sis kuv tham moog no mej noog moog na, ces yuav muaj ib co lug pom thawj ces tseem ceeb has tas qhov nuav yeej qha tau has tas yeej yog le ntawd tag tag le no, hnub nyoog no peb yeej pum, yeej muaj tseeb le ntawd. Muaj ob peb nqas nyob huv, yeej muaj plhuj pum lav thaam nyob huv los. Ces lub nplaj teb nuav yog leej twg yog tug tsim? Lub nplaj teb ntawm nuav no tias yog Yawm Saub yog tug tsim na. Yawm Saub yog tug tsim lub nplaj teb nuav, tsim tej ntsoj tej tsuag tej tsaj txhua yaam, tej xyoob tej ntoo tej tib neeg. Thaum kws nwg tsim tau lub nplaj teb na, ces nwg mas tsis yog nyob, Yawm Saub mas tsis yog nyob lub nplaj teb no, nwg nyob nwg saum ntuj ces nwg tsim tau ces nwg tsim tej tsaj txhua tsav txhua yaam ib puas tsav yaam nyob rau lub nplaj teb no. Ces Yawm Saub muaj ob tug tub na, nwg muaj ob tug tub. Tug tub hlub ces lub npe hu ua Ntxwg Nyoog no na, ho tug tub yau ces lub npe hu ua Vaajtswv no. Ces tug tub hlub hab tug tub ntxawg muaj ob tug tub xwb. Tab sis tug tub hlub no ces nwg tub muaj 25 xyoos lawm, thaum hnub nyoog nyaav txaus os. Ho tug tub yau no ces thaum ntawd, lub sij hawm ntawd nyuam qhuav muaj 18 xyoo hab xwb. Tug tub hlub kws yog Ntxwg Nyoog ntawd no ces nwg pheej has tas, has rua Yawm Saub has tas nwg yuav lug kaav lub nplaj teb no no yom, nwg lug kaav lub nplaj teb no, tsis vim tas lub nplaj teb no tsis muaj leej twg lug kaav lug ua nom, ces nwg yuav lug kaav lub nplaj teb no. Tab sis tug tub hlub kws yog Ntxwg Nyoog ntawd ces lub sab pob pob taub, sab ti ti, sab tsis ntev. Ho tug tub yau, tug kws tub ntxawg yog Ntxwg Nyoog no ces lub sab ntev, tab sis mas nwg hnub nyoog tsis tau txaus, ces nwg tseem hnub nyoog yau ces nwg yuav lug kaav tsis tau lub nplaj teb no. Ces Yawm Saub tub paub le nuav lawm ces Yawm Saub txhaj le tsis qha txuj ci rua Ntxwg Nyoog. Qha thab tab sis mas qha tsis taag cov kws tav tav rua nwg no los mas qha ib ntsab ntau xwb no los mas ces txhaj le tso Ntxwg Nyoog lug kaav lub nplaj teb no na. Ces thaum Ntxwg Nyoog lug kaav lub nplaj teb no ces Yawm Saub mam le qha rua Vaajtswv, rua tug tub ntxawg os. Yawm Saub qha kws 18 xyoo ho moog txug 5 xyoos ces Yawm Saub qha kom taag nrho nwg txuj kev txawj kev ntse lub hwj chim rua Vaajtswv taag os. Ces Yawm Saub tso Ntxwg Nyoog lug rua lub nplaj teb, lug kaav nplaj teb no ces Ntxwg Nyoog sab pob taub lauj, Ntxwg Nyoog sab tsis ntev lauj. Thaum nyob sau mas nwg has tas nwg ua sab zoo no yog, tab sis lug txug nplaj teb no ces caag pum tej tib neeg tej qhov puj zoo nkauj lauj, pum luag muaj nyiaj lauj, ces pum luag tej qhov puj zoo nkauj ces nwg cia li moog tham luag tej qhov puj. Tham tsis tau ces cia li moog txeeb luag tus qhov puj lug ua nwg tug, coj lug ua dlev ua npua le ub le nuav. Pum luag muaj nyiaj los moog khuj luag tej nyiaj lug, ces nwg lug sau se le nuav, sau kiv pluj kiv muaj mob le ub le nuav ces muaj ib co moog ntseeg rua kws dlaab Ntxwg Nyoog, muaj ib co pej xeem tsis ntseeg. Ces ob paab no sawv lug sib ntaus sib tua ces muaj kev pluj kev tuag lauj. Ces muaj ntau tsav ntau yam. Ces Yawm Saub twb pum tej nuav ces Yawm Saub txhaj le tog hnub nyoog kws tug Vaajtswv, hnub nyoog yog 25 xyoo ntawd ces txhaj tso Vaajtswv lug rua lub nplaj teb nuav, kom Vaajtswv lug has kom tug tij laug txhob coj le ntawd, kom ua neeg zoo, hlub pej xeem suav dlawg. Lug has tes Ntxwg Nyoog tsi kam, tes ob tug sib has na. Ob tug sib has tes ob tug sib caam sib cheb tes ob tug sib ntaus tes rov qab moog txug sau Yawm Saub. Yawm Saub tas, meb puav leej yog kuv tub ces has le nuav na. Tus twg Ntxwg Nyoog los yeej ua txhum, tab sis Vaajtswv tsi tau ua txhum, tab sis kom meb rov qab moog rua lub nplaj teb es meb moog sib ntsuas yug huv lub nplaj teb es saib leej twg yeej ces leej twg kaav lub nplaj teb xwb, twg swb no ces rov qab lug sau nuav xwb, lug ua kuv tug tub kws ua rua kuv noj kuv haus nyob sau nuav xwb. Tab sis tug lug sau nuav ces tsi muaj tas neem dab tsi lawm no. Ces Yawm Saub txhaj tso tseg los rua ob tug nqeg lug rua lub nplaj teb nuav, ces ob tug rov qab lug sib ntaus sib tua rua lub nplaj teb nuav na. Mas lub sij hawm thaum ntawd sib ntaus sib tua mas yeej tsi paub tas yog xyoo twg hli twg le. Ob tug yeej tsi muaj tsag muaj phom le os, tsuas yog ob tug siv lub hwj chim siv tej khawv koob, tej hwj huaj lug sib ntaus sib tua xwb. Ces ob tug sib ntaus sib tua ces Vaajtswv saib zoj zoo nkaus le kws cov tib neeg nyob huv nuav na yom, cov tib neeg kws nyob rua nplaj teb nuav tes twb yog Vaajtswv lug ua ntej tub lug kaav tes tub lug khoo tau taag ces feem coob tes ntseeg rua Ntxwg Nyoog na. Ntxwg Nyoog txhaj le nyob ntsuab tag tes Ntxwg Nyoog txhaj le ntaus tsi tshua yeej na, tes Ntxwg Nyoog txhaj le tsim ib co pob tsuas, ib co tsoob ib co haav sab sab, cov pob tsuas sab sab tsuj sau tes kom puab moog nkaag rua huv tej pob zeb pob tsuas puv kom taag na yom, Ntxwg Nyoog paab tib neeg na. Tes zoo nkaus le kws nyob rua tam sim no Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb cov pob tsuas ntau ntau no na, tes cov pob tsuas ntawd tes yog Ntxwg Nyoog yog tug tsim os. Thaum ub mas lub ntuj taj taj, lub nplaj teb taj taj xwb na, tes Ntxwg Nyoog tsim cov pob tsuas nuav kom sab sab tsuj sau no. Ces tej hauv roob hauv hav sau tes Ntxwg Nyoog nyob thoob taag, Ntxwg Nyoog nrog tib neeg na. Tes Vaajtswv saib nuav moog tsi taug tes Vaajtswv txhaj le has ib tug tib neeg lug tsim lub nkoj, tsim ib lub nkoj es muab cov tsaj nuav txhua txhua yaam tsaj nuav coj moog tso rua huv na. Tes thaum tug tib neeg tsim lub nkoj ntawd mas cov pej xeem yeej kws ntsug puab koom lub zog ntawd mas puab yeej tsi ntseeg nwg os. Tes tsim tau lub nkoj lauj, tes txhaj le muab tej tsaj tej txhu txhua tsav txhua yaam lug ntsaws rua huv. Tab sis yog vim le caag lub sij hawm ntawd ho tsi muab cov dinosaur lug tso rua huv? Vim has tas cov dinosaur no mas yog ib co nam tsaj kws noj nqaj nyoog xwb na. Tes yog tas muab nwg lug nkaag ntsug puab nyob ib lub nkoj ces ib ntsis ces nwg lug muab cov tsaj yau huv, tej kauv tej npua teb tej noog huv tej muab noj taag na. Tes Vaajtswv txhaj le txam txim sab tsi muab tug dinosaur lug ntsaws rua huv na. Tes thaum puab nyob rua huv lub nkoj taag tes Vaajtswv txhaj le moog muab lub qhov dlej na kws nyob rua lub nplaj teb na, tug dlej ntawd na, mas muaj ib lub qhov xau rua huv nplaj teb os. Tes Vaajtswv muab lub qhov ntawd txhaws na, tes dlej phwj tuaj, dlej phwj tuaj nyaav lub nplaj teb na. Dlej phwj tuaj nyaav lub nplaj teb tes ua rua cov tej tsaj tej txhu tej tib neeg tuag taag le lawm, tes cov qeg tes dlej muab nyab taag na. Tes nyag no peb txhaj le pum has tas nyob rua tej teb chaws Amelikas no tej qhov chaw kws tom tej lub phoj es zoo nkauj es tej roob tej hav na, dlej muab nyab taag, dlej muab ntsawj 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 es ua tau tej pob zeb tej ub tej nuav tej aav zoo nkauj na. Tes thaum ub yog Vaajtswv tso dlej nyab os. Tes dlej muab cov aav phom ntsawj taag lawm tes tshuav cov aav tawv xwb tes nwg txhaj le zoo nkauj na. Tes puab txhaj le muab tej lub phoj rua tej neeg moog ncig si na. Tes qhov no peb tub pum tseeb tas thaum ub yog dlej nyab no. Tes Vaajtswv tsim cov pob tsuas, Ntxwg Nyoog tsim cov pob tsuas ntawd ces Ntxwg Nyoog cov tib neeg nce moog rua sau taag na. Tes Vaajtswv saib, ub, yog le nuav ces moog tsi taug hab lauj, tes Vaajtswv txhaj le moog txav lub nub lawm na. Nwg muab nwg tsab ntaaj moog txav lub nub ib qho na, ib qho nwg kuj tsis paub has tas luj npaum li caag, tab sis nqa ib qho ntawm coj lug rua lub nplaj teb no. Ces Vaajtswv muab thooj pob zeb kub ntawd, lub nub ntawd coj lug tso qev lug yaa rua lub nplaj teb no yom. Ces thaum no Ntxwg Nyoog cov tib neeg nce cov pob tsuas ntawd, los yog cov pob tsuas ntawd txawj luj txawj sab tuaj na, ces yaa lug qev qeg ces ua rua cov pob tsuas ntawd tej xyoob tej ntoo kub hnyiab taag lwj taag, tej pob zeb ntawd cia li yaaj taag ua ruag qhawv os yom, pob zeb yaaj taag lug, tawg taag moog qos nyoos lug na. Ces nyag no mej moog nce rua sau tej pob tsuas na, es mej txhaj le pum cov pob tsuas kws ntse ntse, zuag zuag ua tej lub nyuag khob le ub le nuav na yom. Yog mej tso khau moog xwb, mej txhob tso khau na, ces mej yeej moog tsis tau sau, vim tas ntse heev chob kuv taw na. Yog mej tso khau no ces mej txhaj le moog tau sau cov hauv tsua na. Mas cov tuab neeg kws nce sau hauv tsua ces mej yeej paub lawm. Ces ua rua cov pob tsuas ntawd nwg yaaj taag tawg taag ces pob tsuas tsuag taag na. Cov pob tsuas ntawd nwg hlub tsis taug lawm yom. Ces tus Ntxwg Nyoog ntawd txhaj le swb os, nwg cov tib neeg kws nyob hauv tej qhov zeb qhov tsua los tuag taag, ces nwg swb lauj. Ces nwg rov qaab moog rua sau Yawm Saub na, rov qaab moog nrug Leej Txiv nyob sau, moog ua Leej Txiv qhev no xwb los mas, moog nyob sau lawm. Ces Vaajtswv txhaj le lug kaav lub nplaj teb nuav ces thaum nuav cov pob zeb kub ntawd nwg Vaajtswv muab xa tsis tau rua saum lub nub na, vim tas nwg txuj ci taag lawm na, sib ntaus sib tua ntau dlhau ces nwg cov huaj hwj chim no tub taag ces nwg xa tsis tau moog ces nwg txhaj le muab lub pob zeb kws kub kub ntawd coj lug tsoo na yom, nwg muab tsoo tawg moog qhov nyoos kom yau yau os. Ces nwg txhaj le muab ib thooj coj moog tso ub tso nuav na. Ces feem ntau mas peb yeej pum has tas tso rua teb chaws Indonesia na. Ces thaum nwg muab ib thooj pob zeb coj moog tso rua huv ces nwg moog yawm ib co aav coj lug txhub rua, ces txhub ces ua lub roob sab sab rua saum u na, ces lub pom roob rua sau, ces nwg txhaj le muab yais thoob plawg rua lub nplaj teb no. Ho muab tej qho nplai no ces yau yau kws luaj tej lub qhov cub luj luaj ntsig luj no ces hla moog poob rua tom tej taag zoo nkaus li kws nyob rua teb chaws Amelikas no los yog Thaib teb Nplog teb, mej moog pum tom cov dlej kub dlej npau na. Ces tej nplai yau yau ntawd nwg poob rua huv ces thaum ntawd Vaajtswv moog nrhav tsis tau ces cia li ua dlej ces txhaj le muaj cov dlej kub dlej npau dlej suv tuaj. Mas peb ib txha peb yeej tsis paub tas huv yog dlaab qhov tsi es ua caag ua tau cov dlej kub kub hab dlej npau npau tuaj no yom. Tab sis huv yog ib thooj pob zeb xwb na, ib thooj pob zeb nyob huv xwb. Koj muab khawb tau lug ces koj muab kov, ces yog pob zeb kub ntawd, pob zeb nub ntawd na, koj muab khawb tau lug txug koj muab saib ces zoo nkaus tej pob zeb kws nyob hov tej xwb na yom, tej pob zeb tom tej kwj ha xwb yeej tsis kub teg tsis caag li. Tab sis yog vim caag koj muab tsaus dlej, dlej ho kub dlej ho txawj npau tuaj, ces yeej muaj nwg lub power kub nyob rua huv nrog civ os. Tab sis koj muab tsoo tawg moog qhov nyoos yeej tsis muaj dlaab tsi li na. Qhov nuav mas kuv tub pum kiag Thaib muab tau ib lub pob zeb tsaus dlej npau, tab sis muab tsoo tawg taag yeej tsis muaj dlaab tsi nyob sau nuav na, kov tsis kub teg na. Kuv tub pum qhov nuav tawm nyob rua YouTube, tab sis qhov nuav tub tawm ntev ntev lug na, tub tawm ntev ntev lug lawm, qhov nuav mas tsis yog AI na. Ces cov pob zeb kws tej thooj luj no ces Vaajtswv coj moog muab tso thoob plawg rua tej nplaj teb li ub li nuav feem ntau mas nyob rua Indonesia, ces nwg txhaj le moog yawm aav coj lug txhub rua kom es txhob kub na. Es thaum nag lug es txhob muaj dlej kub dlej npau nplwg li ntawd na, ua kom nag lug los txhob ntub no na, ces muab txhub rua huv yog, ces nwg yawm aav tau lug rua tej lub roob, nwg no peb txhaj le pum tej lub roob sab sab rua tej u na. Ces naj nub nwg nuav los yog yav taag lug, ces lub pob zeb puab muab faus rua huv na, Vaajtswv muab faus rua huv ces thaum tshav ntuj tuaj ces cov tshav ntuj kub moog rua huv yog ces cov huv txais tuaj hab os, ces sib kub ces vum rua huv lub roob huv na, ces txhaj le tawg. Ces tam sim no peb txhaj le pum cov roob es tawg kws yog phu khaum fais los roob suav tawg, tawg saum tej ncov roob tuaj na. Tej nuav peb tub pum tseeb tseeb has tas yog tej lub roob zoo nkauj le no xwb es cia li xam maj yuav tawg tau ua roob suav tawg huv tuaj na. Ces yog qhov nuav ces yog thaum Vaajtswv muab cov pob zeb lub pob zeb nub ntawd coj lug faus tsuas hum xwb ces nyuag no nyuag kub dlhau ces txhaj le tawg tuaj na. Ces zoo nkaus li kws tim Hawaii tsis ntev tag lug no xwb na, tau ob peb xyoo lug no xwb na, es tawg ntawd na. Ces thaum kws puab tawg taag, puab kub taag, puab yaaj lug mus ces koj mus xuas tsauj tsoo ces tawg muag qos nyoos xwb, tawg muag qos nyoos xwb tsis tawv na, cov pob zeb kws yaaj dlig lug dlub dlub ntawd na. Ces cov dlub dlub ntawd mas nws tsis yog aav, tsis yog pob zeb kws tham mas xaj los kws peb puam tej os. Cov nuav ces cov kws dlwg dlwg es kua dlub nciab hov lug na ces yog cov na, lub pob zeb kws lub pob zeb nub es Vaajtswv muab faus xwb na, es nws tawg ces nws yaaj kub ces yaaj taag lug mus ces dlwg taag lug mus le hov ces ua rua tug suav tawg hum tuag na yom. Ces qhov no ces yog lub nub mus txav lub nub ib qho coj lug ua le ntawd xwb na. Ces qhov no peb tub pum tseeb tseeb has tas muaj tseeb le nuav na. Ho zoo le cov pob tsuas na, cov pob tsuas ntawd ces thaum lub nub yaa, muab lub nub yaa lug qe qe ces kub ces cov pob tsuas ntawd nws yaaj taag yom, yaaj ces ua tsuag qhawv os. Ces zoo nkaus le tam sim no mej mus muab ib thooj aij na los yog ib thooj nab kheem luaj nkaus le lub pob npas, mej muab coj lug tso rua qhov ntawd na, ces mej muab ib co dlej coj lug ywg rua sau. Mej muab dlej ywg taag le rua sau ib nyuag plag xwb ces nws thooj aij ntawd nws yaaj na, nws yaaj ces muaj qhov sab qhov qeg, muaj tej lub khob le ub le nua no yom. Ces zoo nkaus cov pob tsuas kws lub pob tsuas sawv rua sau na, thaum lub nub yaa lug cov pob tsuas ntawd yaaj na. Zoo nkaus le thooj aij kws koj muab ywg dlej le no xwb los mas tsis txawv le. Ces qhov nuav tub muaj plhuj qha tau rua peb has tas, qhov nuav yog thaum ub yog Vaajtswv txav lub nub ib nplais coj lug yuj kom cov pob zeb no tawg taag hab tsuag no yom. Qhov ib yaaj, qhov ob yog thooj pob zeb ntawd nws ntseg ntseg ces lub nub lug qe qe ces kub kub ces lub pob tsuas ntawd cia li tawg na. Lub pob tsuas ntawd tawg mos qos nyoos os. Ces zoo le kws tam sim no peb nyob teb chaws Amelikas, peg dlej dlawb na, peg dlej dlawb es lub roob kws mus nraag nraag kws xa qhov me taum mus no ces nyob sab xis yog lub roob ntawd na, lub kws sab tshaaj plawg na, nyob ntawm kws xa qhov me taum peg toj xwb ces tub pum lub roob os. Ces koj mus hov peg tseem yog 1 xuab moos 30 hab mas koj mam le mus txug peg lub roob na. Ces lub roob ntawd koj saib sab kws npua lug tsuas kis tsheb na ces cov pob zeb thaum ub mas yeej tawg ces ndlwg ib kab ntawm dleb dleb peg ua lug tsuas ntsaag ua nuav yom. Ces yeej pum dlawb paug rua peg le. Ces qhov nuav ces tub qha tau rua peb has tas thaum ub yog Vaajtswv muab lub nub coj lug ua qe qe, lub pob zeb ntawd kub dlhau ces lub pob zeb ntawd cia li tawg mos qos nyoos, tawg mos qos nyoos ces ndlwg ntsaag qhov kws taj ntsaag nuav no. Lub pob zeb ntawd ces mej cov kws tuaj nyob qaum teb mej tuaj ua xa na, mej yeej pum taag mas nyob ntawm kws cov teb xa ntawd saib ntsoov ces hov tsuas sau xuas phom tua hov tsuas sau ces tab tom yog mus lwj nyob sau ces nyob ntsaag nuav tua ces yeej tsaug mas kab tas ntshe 2000 yauj hab, yog ntshe 2000 yauj hov tsuas sau hab nws tsis tau ntsuag le tab sis kwv yees le ntawd los yog 3000 tej le lauj. Ces qhov nuav tub qha tau rua peb has tas yog vim le caag lub pob zeb ho txawj tawg, lub roob ntawd ho txawj tawg, es tej pob zeb ho txawj ndlwg le kws ib lub tsheb es lub tsheb kaum lub lug es thauj ib tsheb aav es coj mus laub ib pawg rua hov na, es ua ntseg ntseg rua sau es cia li ndlwg lug tsuas ntsaag nuav na, zoo le ntawd xwb na. Tab sis tej nuav ces thaum ub yog Vaajtswv yog tug muab tsim le nuav xwb na. Ces thaum kws Ntxwg Nyoog sib lauj no ces Ntxwg Nyoog rov qaab mus rua sau ntuj os, ces mus nrug Yawm Saub nrug Leej Txiv nyob lawm xwb ces Vaajtswv txhaj le rov qaab lug tsim lub nplaj teb no, lug khu lub nplaj teb no na. Thaum nuav ces tsis muaj xyoob tsis muaj ntoo le lawm na, ces Vaajtswv lug tsim xyoob tsim ntoo nroj tsuag na. Ces yog caag ho tau tsim tau xyoob ntoo hab muaj dlaab tsi lug tsim xyoob tsim ntoo? Rov qaab mus rua sau, rov qaab mus rua sau ntuj es mus sau Yawm Saub na, rov qaab mus nqaa sau Leej Txiv rov qaab lug xwb na, tej xyoob tej noob xyoob noob ntoo ntawd na, rov qaab mus nqaa sau lug cog xwb. Lug cog rua lub nplaj teb nuav, Tej noob qab noob u 100 tsav yam los yog tseem kws tsis muaj ces nqa rov qab lug cog rua huv no, lug tsim rua huv no xwb. Ces nyuag no thaum kws lug tsim lug w cov noob xyoob noob ntoo rua huv no ces lub tshav ntuj no nyuag kub dlhau lawm. Ob tug twb sib ntaus sib tua ces tso lub hnub qeg qeg lug ces ua rua tej aav no nyuag kub dlhau ces cov noob xyoob noob ntoo no nyuag tuaj tsis tau. Ces yog le ntawd Vaajtswv txhaj le rov qaab moog has Yawm Saub, has Yawm Xub na. Yawm Xub nyuag muaj nyuag, Yawm Saub nyuag muaj nyuag. Yawm Xub no mas yog tug kws nag lug nthe nthe sau ntuj na, ntsaum ib teg teg hov na, ua rua tej neeg ceeb tag na, tug nuav na. Ces Vaajtswv txhaj le moog noog tug nuav, tug nuav mas nyuag nyob qeg qeg ib nta hov xwb na, nyuag tsis nyob saum ub os, tug nuav mas tsis nyob sab na, nyob qeg qeg xwb. Ces txhaj le moog has tug nuav has tas, lub ntuj qhuav lawm, tsis muaj xyoob ntoo coj lug cog los qhuav dlhau ces tuaj tsis taug le no ces Yawm Xub txhaj le tso dlej tso naag lug nyaab lug rua lub nplaj teb nuav na. Ces tej noob xyoob noob ntoo ha le ciaj taug, ntshaus taug caag, taug xyoob taug ntoo os. Ces lub sij hawm ntawd Vaajtswv yog tug tsim lawm hab no los mas txhais tau has tas muab saum ub lug xwb. Tab sis kuv yuav piv ib qho rua mej has tas zoo le kws ib thaaj teb na, ib thaaj teb es, thaaj teb ntawd yog koj le na yog, ces koj moog muab txiv hmab txiv ntoo lug cog rua huv ces thaaj teb ntawd, ces peb tuaj pum thaaj teb ntawd ces piv tas thaaj teb ntawd tug tuab neeg lub npe hu ua Qaav Kaws, kuv piv txwv tug tuab neeg lub npe Qaav Kaws no xwb. Ces peb tau, Qaav Kaws thaaj teb tej txiv hmab txiv ntoo nuav zoo nkauj kawg, txhw zoo noj kawg le os no na. Peb yeej has le nuav tas Qaav Kaws yog tug tsim cov teb hov, cog txiv hmab txiv ntoo no, peb tsis tau has tas lwm tug cog no. Ces kuv muab piv le nuav xwb, ces Vaajtswv yog tug cog cov xyoob cov ntoo nuav 100 tsav yaam, ces txhais tau tas yeej yog Vaajtswv yog tug tsim hab, tsis yog nyuag tsim tawm nws txhais tes, tab sis nyuag moog nqa tom ub lug cog ces txhais tau tas yog nyuag le, yog nyuag tsim los yog lawm na. Txhua yaam txhua tsaav no ces Vaajtswv yog tug tsim los yeej yog tag nrho no. Has txug ntawm cov dlej kws tam sim no nyab lub nplaj teb no na, thaum ub mas dlej tsis nyab nplaj teb luj le nuav na. Ces Vaajtswv hab Ntxwg Nyoog ob tug muaj teeb meem hov taag ces Ntxwg Nyoog rov qaab lawm ces Vaajtswv rov qaab lug muab tug dlej nuav lub qhov kws Vaajtswv muab txhaws no na, muab thau no yog, kom dlej xau moog, tug dlej rov qaab yau li qub no na, es dlej xab nyab lub nplaj teb na. Ces thaum ntawd ces ob tug Vaajtswv npau roob npau haav lug txhaws ces Vaajtswv moog thau tsis tau lauj, dlej nyab taag thau tsis tau lauj ces puas chawj le lawm na. Ces naj nub nyuag nuav es dlej txhaj le muab lub nplaj teb no nyab taag na. Thaum ub mas dlej tsawg os, dlej tsawg av ntau na, txwj li kws ob tug sib ntaus sib tua lug ces dlej ntau lawm ces av tsawg lawm na. Ces tshuav tej qhov av kws sab lawm xwb es dlej nyab tsis txug lawm es txhaj le tshuav xwb, ho cov taj ntsuab tag ces dlej muab nyab tag lawm na yom. Ces tam sim no peb twb pum has tas tshuav ib koog hov ib koog hov ib koog hov xwb, tshuav ib lub teb chaws no ces qhov no twb yog qhov sab os, twb has nyab tsis tau xwb os, ho qhov qwg qeg no ces dlej twb muab nyab tag ne. Ces nyuag no puab phoo npaiv npaum kws puab has tas Vaajtswv yog tug tsim lub nplaj teb, ces yeej yog hab, tab sis tsis yog nyuag tsim thooj av, nyuag tsis yog tsim lub ntuj tsim huab tsim cua, nyuag yog tug tsim, nyuag yog tug tsim phaum thib ob lawm xwb na. Phaum thib ib ces yog Leej Txiv yog tug tsim, tab sis zag thib ob ces Vaajtswv yog tug tsim lawm xwb. Ces kuv thaam le nuav xwb. Muaj tej qhov peb twb pum pov thawj tseeb tseeb has tas yeej yog muaj li kws peb pum lawm hab na yom, ho tej qhov no mas yeej tsis muaj hab os. Ces kuv lug thaam le nuav xwb, kuv zaaj keeb kwm ces yog moog le nuav xwb na, zaaj keeb kwm kws Vaajtswv tsim lub nplaj teb na, tsis yog tas Vaajtswv yog tsim thooj av, nyuag tsis yog le ntawd. Nyob phoo huv npaiv npaum los tub has hab ne, mej saib tub muaj has tas thaum kws Vaajtswv lug tsim lub nplaj teb no, lub ntuj dlub ntuj qos nciab, teb tsaus teb qos nti na yom, Vaajtswv khuab khuab sab, Vaajtswv tug ntsuj plig mas nim yaa qos lawg sau tej nyuag nplaim dlej no na. Ces qhov no tub txhais tau has tas tub muaj dlej ua ntej, tub muaj aav ua ntej na. Vaajtswv hab khuab khuab sab, tug ntsuj plig has li yaa sau tej nplaim dlej ne. Tej no ces peb twb paub hais tias qhov no twb muaj dlej ua ntej lawm, twb muaj av ua ntej lawm. Ces tom qab no yog mam li tsim tej nuav xwb na. Ces kuv lug thaam le nuav xwb, kom peb noog kev lom zem, noog kev kom xob ua rau mej cov laug xob nyuaj nyuaj sab has tas, tug nuav has ib zaaj neeg neeg le nuav, tug tod has ib zaaj le nuav, tug peg has ib zaaj le nuav xwb. Peb yeej tsis muaj leej twg muab pov thawj tau qhov tseeb has tas thaum ub yog tug nuav, yog 100 percent tug nuav, tsis yog tug nuav, yog tug tom nuav, peb yeej muab tsis tau na. Tej nuav ces tej keeb kwm tej lug ntsuag xwb ces peb lug thaam le nuav xwb. Kom mej cov kws ib txha mej noog taag los mej xob chim chim rau kuv hab, mej xob tas tub tsis yog le kuv has no yom. Kuv has los yeej tsis muaj leej twg paub, ho zoo le kws mej has los yeej tsis muaj leej twg paub li. Tam sim no peb ces txhua txhua tug has saum huab cua no ces yeej tsis muaj leej twg muab tau qhov tseeb tseeb lug li na. Qhov tseeb tseeb ces yog leej twg? Qhov tseeb tseeb ces piv yog tas kuv has tawm ces kuv yog tug has tseeb xwb, ho koj has tawm ces koj yog tug has tseeb xwb, ho yawm peg yog tug has tawm ces yawm peg qhov tseeb xwb. Cov tuab neeg kws naj nub nyoog no peb lug has saum huab cua ces zoo le nuav xwb, xaus le nuav xwb na, kom peb sawv dlawg noj qab nyob zoo na.